hoiyí dé. Ki hoiyós dé? Hoó sai? Fura Ruáinga, zeduggún Ruáinga asós, fura Ruáinga? Ruáinga fura hoitó? Ruáinga keén óiye dé yá? Hoó sai? Ruáinga, zeduggún Ruáinga asós, tuáñra beggúnor maáre aññí sudi. Eé? Eduggún Ruáingar maáre? Tor maa de Ruáingar maa ki? Duniyar mazé toré ki hoitám bazi aññí? Tor maáre bóinoré. Ógoi, hoóñtte hoóir, assalamu alaikum. Buijjós né? Noóile ki hoitám? Ezzon hosúri goijjé dé, kulle Ruáinga 40 lak, 50 lak, 60 lak bekkúnoré gail de dé néki? Há? Sudanir fuain. Sudanir fuain? Te tuáñra asuidda fuain néki? Asuidda keéngorí óiyos dé añára bekkúnoré hoói dé. Rasta yían dahái diya foribó. Keén sudanir fuain? Nosudíri tui óiyos hottú? Há? Galottú ó báiyain, bicí dhoóñr dhoóñr hotá aizar gúni. Toóu, ué ki hoitám ar liu uçór ni? Tarforóu kontról gorí táikki dé. Añcá táñcá hoóilla saá sána, kuñur mara háiye fán, jañça fúroin. Lar hoóilla saá, onlainor mazé etodin fán ham goijjó dé. Añára bekkúne TikTokot, Facebookot agagura añára laik diíto. Konten kiriyetar goródde boóut deri ódde no né? Dhema keén hoçé giyó néki? Noiya manúic óite ekká hotá accíl. Konten, tuáñra yó zodi konten banoto, te añáráre bekkúnoré dóri aró zodi gail doódde óile, sosal midiyar mazé zedún maincé ham gorér, itará nomati tákibo néki? Ún bekkúnor ki óigiyoi hoón? Foóila hók accíl dé, yá fóros boni giyói dhairek. Buijjó né? Iín kiyólla goijjó dé bái, añáráre zuab diya foribó yíanor. Masuda fuain ól. Toóu masuda hoówa, masuda hoóile hoó, mazuda hoóile hoó. Mogor tui goijjó dé yían zodi sóiyi zodi ódde óile añára yó goríyum, óne? Yían ki sóiyi náki nasóiyi? Báiyain, onorá yían zano, engorí gail diyé dé añáráre. Aññí ezzonoré diyé dé néki? Noó. Farsonali diyé dé né? Noó. Añára zeduggún koum así, bekkún Ruáingga bolte zeduggún así, bekkúnoré gail diyé dé. Yían táki Saudi Arabor mazé hodún nái néki Allar héramor bútore gail diyé dé thaim íbar mazé, osgor dé umra goródde thaim íbar mazé no táibo. Yían táki gail hítararé dé nam dóri diyé dé noó néki? Yían gail noó néki? Te eilla maincóre keén gorá foré? Onorá komentor mazé hoói aiyó. Tuñí honíkkaré nodiyó barí. Há, honíkkaré noditó. Diyére ekkoré blas gorí félaiye agagura dúmba za diyé. Bidiyó goródde maincóre diyóre abar añáre beizzoti gorí félaiye. Beizzoti boluwa. Bidiyó iín honomikká noditó maná goródde eilla gufuni gail hodún diyé hon hoóbo. Añára nofúni fán. Yáto bekkúne fúni fán gorí diyé, nofúni fán hodún diyé hon hoóbo. Itar eilla manúic. Ó bái, tuñí añárár bái de étolla mukóttu nuaiyí dúa, buijjó né? Ziyán hoiyó, yían bicí cúndoijja hotá hoiyó noó, bicí cúndor hotá hoiyó. Tuáñrár eilla maincóre Allaye hédayot douk. Buijjó né? Bekkún ek dhoilla noó insán.